Dijelek-jelekin ya. Lu dihina gitu? Dihina-hina nih. Jadi kamu cowok gitu maksudnya? Anjing. Karena nggak mungkin gue punya pacar cowok juga yang bisa menghamilin gue. By the way, congratulations! Kehamilannya, yeah! Yes! Itu laki nggak tahu lu cowok? Anjing lo! Dubbing guys! Dubbing! I can show you the world. Shining something splendid. Wow! Down to Wow! A new fantasy for of me. Wow! No one to tell is no. Wow. Or where to go. Makin bagus kan suaraku? Iya, dulu kita di mobil kayaknya nggak sebagus ini. Lu semakin dulu lu masih ada fales-falesnya. Dulu gua ada fales-falesnya. Sekarang lu kayak ada growl kayak oh ini wow. Pakai ini coba. Tes. Tuh. Oh jadi bisa dubbing ya? Lu Bisa mau pakai dong. suara apa aja lu bisa. Tes. Anjing kan? Hai. Hai. Wih, keren banget, anjir. Hai. Teknologi, oke. Kita kerjain orang yuk, satpam, lu. Hai mas, apa kabar? Ngomong-ngomong aku cantik gak sih mas? Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Saya cantik gak mas? Makasih banyak ya, Mas. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Mas? Dijelek-jelekin ya? Lu dihina gitu? Dihina-hina nih. Jadi kamu cowok gitu maksudnya? Anjing. Karena nggak mungkin gue punya pacar cowok juga yang bisa menghamilin gue. By the way, congratulations! Kehamilannya, yeah! Yes! Itu laki nggak tahu lu cowok? Anjing lo! Dubbing guys, dubbing! I can show you the world. Shining something splendid. Wow! Down to Wow! A new fantasy for of me. Wow! No one to tell is no. Wow. Or where to go. Makin bagus kan suaraku? Iya, dulu kita di mobil kayaknya nggak sebagus ini. Lu semakin dulu lu masih ada fales-falesnya. Dulu gua ada fales-falesnya. Sekarang lu kayak ada growl kayak oh ini wow. Pakai ini coba. Tes. Tuh. Oh jadi bisa dubbing ya? Lu mau Bisa pakai dong. suara apa aja lu bisa. Tes. Anjing kan? Hai. Hai. Wih, keren banget, anjir. Hai. Teknologi, oke. Kita kerjain orang yuk, satpam, lu. Hai mas, apa kabar? Ngomong-ngomong aku cantik gak sih mas? Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Saya cantik gak mas? Makasih banyak ya, Mas. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Mas? Dijelek-jelekin ya? Lu dihina gitu? Dihina-hina nih. Jadi kamu cowok gitu maksudnya? Anjing. Karena nggak mungkin gue punya pacar cowok juga yang bisa menghamilin gue. By the way, congratulations! Kehamilannya, yeah! Yes! Itu laki nggak tahu lu cowok? Anjing lo! Dubbing guys, dubbing! I can show you the world. Shining something splendid. Wow! Down to Wow! A new fantasy for of me. Wow! No one to tell is no. Wow. Or where to go. Makin bagus kan suaraku? Iya, dulu kita di mobil kayaknya nggak sebagus ini. Lu semakin dulu lu masih ada fales-falesnya. Dulu gua ada fales-falesnya. Sekarang lu kayak ada growl kayak oh ini wow. Pakai ini coba. Tes. Tuh. Oh jadi bisa dubbing ya? Lu mau Bisa pakai dong. suara apa aja lu bisa. Tes. Anjing kan? Hai. Hai. Wih, keren banget, anjir. Hai. Teknologi, oke. Kita kerjain orang yuk, satpam, lu. Hai mas, apa kabar? Ngomong-ngomong aku cantik gak sih mas? Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Saya cantik gak mas? Makasih banyak ya, Mas. Astagfirullahaladzim. Kenapa, Mas?
dijelek-jelekin ya. Lu dihina gitu. Dihina-hina aneh. Jadi kamu cowok gitu maksudnya. Anjing. Karena kan itu nggak mungkin gue punya pacar cowok juga yang bisa menghamilin gue. By the way, congratulations kehamilannya, yeah. Yes. Itu laki nggak tahu lu cowok. Anjing lo! Anjing lo! Anjing lo! Dubbing guys, dubbing. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Wow. Down to Wow. a new fantasy for of you. Wow. No one to tell is no. Wow. Or where to go. Makin bagus kan suaraku. Iya, dulu kita di mobil kayaknya nggak sebagus ini. Lu semakin dulu lu masih ada fales-falesnya. Dulu gua ada fales-falesnya. Sekarang lu kayak ada growl kayak oh ini wow. Pakai ini coba. Tes. Tes. Oh. Oh, jadi bisa dubbing ya? Lu Bisa mau pakai dong. suara apa aja lu bisa. Tes. Anjing kan? Hai. Hei, Wih, keren banget, anjir. hei. Teknologi, oke. Kita kerjain orang yuk, satpam, lu bilang, hai mas. Ngomong-ngomong aku cantik gak sih, Mas? Makasih ya, Mas. Makasih, Mas. Saya cantik gak, Mas? Makasih banyak ya, Mas. Astagfirullah. Kenapa, Mas? Kenapa, Mas?